Je nitwa Bigirimana Sotere, nkaba ndi umufundi akorera ngaha muri iki kigo CPA Kamenge, nkaba ari je nserukira abandi bafundi bahurikiye muri iki kigo. Iki kigo gihurikiyemwo abanyamyuga bakoresha ivy'imbaho, ni ukuvuga aba menuisier, nibo bahurikiye muri iki kigo. Dukorera ngaha turi abanyamyuga benshi, turashika 20, ariko twaragiye hamwe, twashimye gukorera hamwe, ariko hari aho umwe umwe ashobora gukora yigenga, ariko twese tugahurira muri iki kigo. Nka jewe uwo mwuga nawutanguye mu 1987, niho naheza amashuri yo kubaza, hanyuma nca ndatangura ndakora. Natanguye gukorera mu masosiyete, ariko kuva mu 93 naciye nkora nigenga, nta sosiyete ntondamwo, ndi umu artisan yigenga. Ibikorwa vyacu birahurumbirwa cane, kubera turakora, tugakorera abakiriya neza, nabo nyene urumva bagashima, nico gituma baca baguma bahurumbira ku kintu c'urubaho. Ibintu vy'urubaho baranabikunda cane gusumba n'ivy'icuma. Ntambamyi dushobora guhura mu kazi mw'aka kazi kacu ni nko mu gihe twakiriye nka commande y'umuntu w'umu patron, hanyuma bigashika imashini zikagwara. Zigwaye, urumva ugaca usanga umu patron ntavyumva, ariko bitavuye kuri twebwe, byavanye n'uko imashini zagwaye canke kura ikagenda gutyo. Mugabo baratwumva, turaheza tukisigura bakatwumva. Nta ntambamyi za cane dukunda guhura mw'aka kazi. Ku vyerekeye ivyo dukoresha, turakoresha imbaho za no mu Burundi, turakoresha n'imbaho ziva hanze muri Congo, zose turazikoresha. Izo mbaho ziva hanze, zibava muri Congo, urasanga ubu zitaboneka neza, niyo zibonetse ugasanga zirazimvye cane bivanye n'iki kiza cateye ca coronavirus, ugasanga ntituzironka neza. Imfashanyo, nta mfashanyo turonka, kubera nka leta niyo yategezwa kuturonderera imfashanyo, ariko ntazo turonka. Yego, akarusho ni kanini cane. Nka jewe nihereye ko meze neza, mu muryango hameze neza kubera umwuga, abana barize, ubu nka bose basa nuko bariko baraheza, muhira hifashe neza. Karambeshejeho ku bisanzwe, karambeshejeho. Ari hamwe leta yodufata mu mugongo, ikaturonsa nk'ikibanza, ikaraba nk'ikibanza cagutse, ikagitegura neza, ikagishiramwo aba artisan, tukaronka aho dukorera hagutse, vyoba vyiza cane. Je notera akamo urwaruka rukiri ruto guhurumbira umwuga, kuko umwuga urakiza, niko babivuga, bavuga yuko umwuga ukiza. Ni ukuri, umwuga uwukoze wukunda, umwuga urakiza, urateza imbere. Yego, dukenera yo dusanga muri iki kigo ca Centre de Promotion Artisanale de Kamenge, aha inyuma ya Université du Lac, hafi y'ikambi ex-DCA, niho twama iminsi yose, niho mudusanga. Aka numéro de téléphone jewe ni 79 987 919, canke 61 169 622.